Saundulan Saibadame Salasihaya Haolongan-haolongani Jangna marimba Manangise Tijoloni Tuhatai
Bali hamya katulang macalo di Haroromu. Bolo tu songni pihak katulang partikian di hamya kaparkelengom musilabat. Di hurang sikop di waktu sesuai dok janji nami tu rajai saluhuna. Atas nama parkelengom tulang kami minta maaf. Bolo boyan dong. Kupangidoh kami mah sesuai dohot termasuk nih ruhutnya ka hula-hulan no hula-hulan nami nama kami amang parmusik Oke. baik damang mana ho partosi Magate, patejo. Oras Marina Saruna. Oras. Oras tulang oras raja nabi oras akan tulang boleh ada maka tulang oras mati raja itu tulang nabi saluhur oras tulang tulang nabi ubah batu atau bakar Mas Pagi rumah tulang nabi Banjar Nahor masuk nama raja nabi tulang nabi Banjar Nahor Aduh saya dong pacar di kamar gabulto rombongan di bulto mak asa sama mahita saya pacaran masuk hula-hula nabi tulang nabi Banjar Nahor margi hukma hula-hula nabi Gusto oras mandi rajai hula-hula nami tulang nami hula-hula nami kultur masuk hula-hula kultur mangi hukma tulang nami lupa kau kasih apa kalian
masuk di Dari tanduk. muna akamang baru roda kana tulangmu mapuapora si Pirnitordi asa dalat tadi manido tu amat tadi bata yang kapasu-pasuna tu ang katikina lahoro asa dohonom madihamuna pangido at tu amat tadi bata asa pirma poki bahu-bahu pasalongan asa pirma tadi muna sa hasutos sa luhuna sai jomuk makapasamota Matutu tulang. wala ni majoho ras madala gabi upasatan matuamo Mula di maraja nami, raja masih donon nami. Asa pirma pokki bahul-bahul mapasalongan. Di parbuetir na pinasamu na tu kami. Papu kami may asa pirma to dinami mga toni raja ni ula-ula. Lusu-lusu ma dalan ni pasamotan. matutu Jadi no yang partikianon ala masih atur perudulan nama jodi do roh nami karaja nami asal atur ham majudulan nak katulang. mau lihat emang Dulu-dulu si bang anak tu raja itu saluh atau udah nami tulang Pasu kong ano pe, mula lang pati lipat yun tadi. kopi katulang Ada coba dito ko tunggu. kami perkendengan mo ang giya to na mangihot itamyang mo asa Jangan diganti tulang, diganti udah pulang burto. kami asa boy kujagar ang kadatulang ban nami ang kabere polutuk songno pe tulang na boy si pasang to Periksa kami dulu to radio. bos rumah kami tungsong Aku yang mau kembaliku, aku lah pada Kami kamu. matulang to kami Tulang ka tulang ka. ayuh to hipas na nami sa luhok ng kabere asa sa mundo ni nabadua asa pamuras matudai ng saudara tubuhi si pala ibulo matong si Patoris Gusto na udah bigkan. Tuhipas na kami sa luhok ng katulang tumokok na mga mo nalamaton sinubo di mana kami ang kerajaan namin
rodo ami si raja ni udah tuna diudaun na dengga diudaun na udion imana di papatarhon hamu yak kasaring yak tamang boru nami wakana boru nami sahat tu sudut nato alani yak tamang boru di kokok tamu hami asa takas moto hami nau di pa di posamu saring yak tamang boru nami rok boru nami marite nyuain di son hami raja di udah mampun dek nama dek te si tio dek te si mudur ang giat ma asiro hanya mata perdengan bahasa saya itu makbar nama hamuak teman nami saya itu ipas nama mengatur dek huwak kami mudur-udur tu dolok tu taruak kamu teman boru takas ber kami peparan nepal raja di bagasan hasadao di bagasan kami atong tujuan ngario marhite dek kinabinuan ni raja di udah musaru asa totong mamu di bagasan sadani roha mundur tu dolok mundur tu taruan jadi songonipe mau datuk songonipe tamang muru dek ke si dioti lo bak kami dan namang dok tois sam yang muru tuk takas do ber kami hamu boru nami namang dok kami na toktong di bagasan unduk dosa roha alani marhite on asima roha memang taribata dina ko pasatami tu puam dek si tio dek si mudurukur dek lamat nalas dor idan nalas asa cong hidup na tua ma dor nami bagot namar hakto ma na tunggu di tongan di robian horas mamok kamang baru nami sok soni ma hanak tahu muna tapas hakto masih lagi nanti kita selalu nasa tabi godak luluan nami nasangapan luluan namar lasin roha dihamu raja ni mang baru nami dison rorohami karaja ni hula muna saluna bajar nahor jala rokdo rupa tu pahami ima tinggal nahot nama risihon deke simururur nang idalas nang dek aik tio asal dia manya merhite honon iman api natu pamuna sada lasin roha merhite hon nabadarhon sada simin ni opumuna opu pangaraja amang baru nami nong gabi atau sialani ho madi hamu banggabian nang ho parhorasan suang-suang nang idalas las maroha muna mancalohon dang nama kulitami siarong matiki-tiki na lahoro asaboy lumehe siaron naboy patukon nami duha muraja ni mang nami saluhna lasuh do deke si mururur atau ngangia memururur hamu tu dulu tuturuan jale dapotan akalas neroha jabotan akapa bagana romaki atau pangkohina dohonon nai ma duha muraja ni mang nami asa dititik di ropa hotak ma pangarahuna oti susajena pinatupan nami hula-hula muna saluhna Tuhan tadi batama namang gohi pasu-pasuna Macam itulah Ula mazo kada tulang Tuhan tulan nanti Totong dia di kita hari pasar tu kita pang di penguni alaman-alaman pengaman joro dia mula raja dia manggul nami salubutna paparan dia opu manggul nami opu apa raja pangaraja isok kami nuai hula-hula muna bulto di nau sahat go pemuna tu kami di ari nau sampui di nau di pa uli hamu saluhuna akka abang bodu nami nau jumulai diwe kamu tu simen nabeng nabi nado muni aik natiyo jara dia dinauli dia dinadeng ganon naing batat hono muna matatu tu saluhuna hami akka hula-hula muna nak soni di hamu akka mahawarangi do tu lihat nadolu narong na pumu diso abang baru dison nas keruhan nami tiba mari hamu bari tagabi tiba mari tahoras tu dikira dari roh tu pahon itu hatai dison huwa kami do somo dalam itang yang nami mangido hatu tu hata dengan basai ima deke namok deke sahat deke tiyo dohot idahan las ima si idahan si pailohot dohot aik tiyo nalaho persauliho na muna raja nabi raja dia mangbuno moda tuk songoropte naboy terpatu pahami dalam itang yang nami laho persauliho na muna matang yang dohami tuaruban ni dewata manumpak mo dihamu si banganom parhorason si banganom hahipason mo tutiki ari na nengro tuk songoropte mangbuno tokama holi pera ko bakihami to ispe nak bakihami mana do potamu tu wado dalam itang yang nami diwa kasampat kiano naboy pasangaton nami
lasma rohani ibadah muna lumoi belasma rohani batogia muna asa dapur masuk di dok nama dua masa bagot ina nama satu duduk di nama dunia orang sama raja yang nami selalu dapat pakai dengan nami nang sumudui mengatur lidahan alas dok dekin nama pokok tuhi bas nahami tugas dana di kami raja di hula-hula muna nama satu sidang buat kami akan guru batu tu raja ni ulah-ulah. Jadi ala nunggu sikop di bahasa karena di nabi peparan dapur tapangan. Ate. Sisa hula-hula rohida pala di tikut sisa tulang. Kami buat sekarang pasal rumah. Asa disiga jona hana tamana boy. Sinatulah ko namin. Ordong nalakul tayo romok kedlang. Patay nga kung atok kamu tamat na mga dewata. Ikut jalan lagi, gak ada orang di badan. Patay kanila komuna na mga lesbo. Di mana kara dyan ni hula-hula. Dihamuna memburu namin, lain namin, salud na do iboto namin. Rosa muzo tujuloon, asado suruhata mengatur kon. Dekin na pinasaan niya kahula-hula tahun tulak Jadi tahun. sini mah dos paruata deh. Dia muna belajar dohot lupa belajar deh. Nama mo nahu pasal kami saluh na hula-hula muna. Dinaro apalagi mga sa tikyon mata botok kamu. Tusok ini biar kita namin aja yang malu. Manibat hari ini mencari bulan demi bulan saun to sinang kapamuna di bata do di bahasa sadario asli barohani amanta di bata tunjulun niarion saya dapok mananin mulai Jepang na jinala Matu tulang. teruk mari rumahmu berparan di nagabe iya mangbaru nami ang pangaraza Matu tulang. saya ditabah magkabiso di hamuna di pamparan muna tayo let matuantay sudah na benar setan ni rohamuna irene di bata kolanon besimani daw kutuha muna ang kamang baru na baru di haroro nami daw ng tulangmu doa kay nong mudison dalan ni tamiyan don sa diya maargana alay untuk sa tuba tu napir turi nasasa napiga si Rukas tumapot di banana napiga halak batak dapot sinaka naruhana dapot dos sinaka naruhamu naon mardos tahi kamu nung ngauli nung ngajagar nung ngapatar amang baru nami di baik kamuna tuhami hula-hula doh dibius sila banon tuak kerajaan dapok madihamuna harajaon habisupo apala sa luhuk naman nataparsitay asal maijung aduk na naginaruga isudiha mo pamparan niya pangaraja sa itubo manak na bisu doho buru takas palomar roha Matu tu. sa ni solu sa matubalena tapasa pangidot tau tu di bata di pasu-pasu mahamu sa luhuk na saha mahamu tu gabena Matu tu. amang permisi nami tumpe somar horjaon boyo dan nama nortor bajo marulupolo tot dikini mode huria asal pasatami uloson tadiaton tadiaton
dapat itu kina lakukan boleh lasron nabai pernamidan baru asa dibuat di son tulos nama rapi tulos di badan puna dong tulos di top di puna sampai bata ada baru di pasu mana asa ada ragu kata boyong di lupu asa pepeng mahamu sama tua patubu pahok maju tuh dan nami asa lemak masih dicuang lemak sobi naboa asa hor sama natunggal di huta suang di pangarap toa sa ni sulu sa matu balita tapa sah panjidot tau tu di bata di pasu mahamuna sah mahamuna tu gabina baik kamu na itena halalas ni roha goda asa las rohanyo tutup kinalahoro rohani di bata asa kendor asa bintang narubri saku ngam puno sumoro tembeni nadong di peparamuna tubuh anak rilis buru dotorok asa disulu sama tu balera tapan itu panggil doktor tu di bata di pasu mamu sama mutu gabena bahan permusik kami kasihnya seperti sungai masuk si Jalo mengenai di peparannya Amang Boruk Punak Borukku si Jalo Patorda si Manulang oke sok nima perdalan nyulos bang majolo musikna asalas rohanyo namak borko alai sepuluh alalas ni roh kudo dito bang sa malika alalas ni roh aku tulang ay no toy asa nabalas rohanyo paljo
hula-hula nami lubabatu bacar na horat ke katulang pangulo bato razai lubabatu Ya muna raja ni emang baru nami Dison Tanihong kamu ang karaja ni emang baru Mulu markatai lo kami Islam makatai hamiso Bama tulang. Asa sangat kapaso-paso ni Tuhan itu kamu ang karaja ni emang baru Jadi Bersama tulang. Mauliati mali Tuhan ta mauliati nang dihita sa luhur na Santa Bigudang luluan na pinagsangapan luluan na marlasin roha Dihamu raja ni emang baru nami Dungatangkas itu Bubering kami marnatapak kamu Allah tulang. Bisa dan rohamuna Jalatangkas huingok doi Mulai narohamu neng pahehehon Opumuna iman na baru nami Sian hutanami rawakara Batu keliling alay Oma partikian Jumpa sa dan roha Nabelga dihamuna raja ni emang baru nami Idus ni rohamuna Sahat tutu angka nasinak kabamuna Asa idok na dua-dua di dulu perbubuan dituruan do pertanggalan. Dabo do na dulu muna, jumpa na di jalan muna. Jalan tangkas may tutu. Di hari sadaryo, di mana marsulang bau hita, lamar hula-hula marburu nang tusaluhuna. Razani hula-hula muna saluhuna. Tummarlas ng roha. Idok na dua-dua dan sila murumur sila may tuwa. Dan ada marumutu sulido marlas ng roha. Atong kanyang namin to matali bata. Saya jumpa madihamuna Ari di tanggal 25 puncak ni Ulautan. Ari bakal pasu-pasu nabal gamay siya debata. Bisa hapot tuhamuna aka pasu-pasuna marhitehon aka si gajang ni umur. Nang si torok ni pinopang. Ang dia tangya mata debata di tangyang nami tutuhani. Totong dilehon dihamu tambasa dari roha. Dan apa sikola totong dilehon habisuhon ng habis tarang. Dana gabi untong pura-pura gabi si purma kodang jalan kamu takas tutu sahat tu nasa rumah tua matutu diangka na mga luli karezo totong di pasahok tua ni ditikina gabi las roha dihamuna sangat may yang dituhan tay atong amang baru los marihite honima di batu pa katulangmu dorok na tulangmu ima bulus na gajang si torok rapu idok na dua-dua hafal dan si pujion tipis dan si hatau atong pakorhor na dihamuna raja ni emang baru nami pasu-pasu marhiti hotang yang nami tu debata dilehot debata dihamunai gabe songot torok ni rabu ni uluson torok ni barpinomparo sobat teo kami ulus panyari du pomparan yang emang baru nami baik mah musik na obartu sih
kami sian nama muka hamu ro tuduan bakara sai holan hamuna dohu pabereng-bereng sudi dunia kamu alai dapok ngadi tingkina dapok angka sedang rohana belga di hamu raja nang borunami agia matutu ditambah Tuhan di hamu angka gajang ni umur angka raja nang boru jala di bagasan hai pason mahamuna tujuluano asal tong adong maniroi diangka hamuna marhamarangi amang borunami saluhna suang-suangi nang gelengta atau akar raja memang boru iso di batu bakar tulang muna ima ulus na hapal ulus na ganjang si torok rabu asa di doko ganjang berita gabi ganjang maberita horas di hamu raja memang boru nami jala torok do rambuna agia ma tu torok na parpinoparon di hamuna saluna ko para memang boru nami jala totong gagasan ganjang niumu atau panggohina sona dokon nga dua-dua arohonon nami asa minatikon huzur dito minita biya manang di dia selalu nakuparan yang memperunai mengalaka totong ni rapati Tuhan di sini botan parsauli emma tutu asa rumayuk alumnai na di gorga tubuhan anak nabi suma akapaparan muna saluna boru muna nabatas malawang roh saat sulu saat tidak butuh botian nung atakasan non buka saat tami ulus paniari Tuhan raja yang borunami atau dirambut Tuhan di pasu-pasu amu liling mamulu takasa hatu banggabeya matutu amang para musik nami nabalon baik damang masyani nahobar setuturun nami laho mangapehon ulus paniari kami Rakamang borong na lagu. Diari na uli, diari na leheton. Na dusro hatta. Napasahad na mangulah-ulah sulang bao ma amu amang borong nami markasilaban. Doho akabere nami. Basama amat taribata. Tangi amat taribata siya dulu hebediyon na. Nung marlo pitang kami hula-hula muna sa luna siya toro sa gisang sa toro na kaning mangelik de bata. Asa di persaulihon de bata di hamuna pinopar ni na poro namin na gabi. Hagabiyo di hasol maun habisukon do aka habis tarape marhiti aka na pinupus ni tordinami aka mangboru aka naporu na basa ang giat mamarhiti tang yang nami di bogo ni alamanon sa matua mahamu batu gutubuon ni aka pahupunguna tujulan neron marhiti tang yang ni hami aka hula-hula muna matutu nung nga di buwan na tulang muna na kiningan inong muna perbuebir na somar lauk bota basama amat tadi bata tujulan neron
pasu-pason ni debatama to dimuna birtu jolan ni aron ang giat trok meribur hamuna pasu-pason ni debata merhite pangiluan nami matutu gohan nami masongon hata pasu-pasuan na kuduk tani oputa si jolo-jolo tubuh ala nunga hubereng nunga metua saduk na hamuna songon-songon nohon nami masongon hata ni pasu-pasu asa sangge-sangge meulin na para saran ni bakburu sa luhuk na mahamugabi jala sawa mauli bulong emma tu na mo ba asung ina komekal dita kana pura jadi berdua hari mah asa tubuh hari-ara disungsungan ni huta perlinggoman ni raja pangusadian ni na tuan di kemudian ni dua ulang tahun saat tanggal 2 basama amat terbata tubuh dia mau anak nomor sangap dot boru nomor 2 matutu saat masulu tinogu tuotian dia ke area yang mangut bahasa amat tadi bata lele kam mangolu saur sala gabian matutu yang hata pasu-pasu mau pasar tani kalau mau sila ko mga penulos ha nito ka na poru namion baju amang sito guna huduli si padirga na song-songi baju amang Gabi.